Tiframotuni adorok jora thugino jesek manchak choba oitongo obo haikino shalbrum cho oitongma haike 26 Assembly constituency ni Isam Pahawar bisini 4 nong ward ni thitangjanai Narendra Mani paithak pandawo eba 13 dino thangai choboika Tiframotuni adongrok aramanjaka Khoi political district working president Tridi Deborma block vice president Subol Singh Deborma committee ni adong Monoranjan Deborma khobui kubuni adong Shobon Deborma Osip Deborma Monobendo Deborma khobui kubuni ro Puila hambai sini media person jono jono tini hayo sartung doro cuma basa logiroi jono coverage kema bagai sung tini 26 asram bari constituency ni gai haino hai tewasa sung cuma ma phapika tamni himale sini asram bari constituency ni bisingo khobjak purbo champasora eba east champasora bisini 4 number ward mayang kuthai kamini tichakma kami hinjago obo oro sini takuk proksa bini saksori hamia bemar majama bisintikai bokongma sal kodongma tongkha saksori hamia ngai bemar ngai kintu thana kisu din age botini bini langma soithangka on bagai bong nok ko sungtini bini paithakni panda eba 13 dino sung kicha bono subaso khaina bagai phaijak sung borno kabang rimaya phono marum rok tirok simi kisa sung subana hini phailajak oro sungtini subana Kaitani, semua masa faham aja ang niji Khoi political district ni working president, tai an logi faham aja sini sabis asram beri block committee ni vice president sini borong orang Subol Singh, tai faham aja block committee ni committee member sini borong orang Monoranjan Deborma, tai faham aja sini existing committee ni committee member sini borong orang Shobon Deborma, tai faham aja sini Purbo Champasora bisini monitoring committee ni vice chairman Borong Norottom Deborma tei sini Sipehawar GP eba gram panchayat ni sini Borong Asip tei nini Manobendro Song tei kabonga tongo oba keno oro tini footage phaibono rang bokisa sung thumui laikha phaimi aboro tongo konga choi baksa borno belakha hambai tei sung oba keno subalai tongo tei busang dino subanai sung borno suba so khaima bagai tei chuno saksuri kaham tonoi abon bagai sung sini kai chuno hambai tei nong no kungno bo sung hambai chuno jorani ma bagai borno subana bagai hambai ini ko sudra mo thani ko suba phaima belai hambai sung kuri nong no khungi muya phalcha saman no suba phaibai ka Nini basani boyas busang kana? An busai boyas ang thasmi amle 60 বছর da kakna. 60 বছর khna 60 বছর ka khna Nim basa khorok busu to. Busa mangnai Salamang da. Buri masa salamasa Buri ke kai thasem ko semana Kamu tongnai jotan kusu. Iko mo kusu Tam do kaisa. ko muya rok phalcha wa buri